Ntses pam mooj na, phooj ywg sawv daws. Cov no tab tom noj mov ntag na, ci noj mov na. Tua zaum no, cov no mas tua heev tag nrho na. Thiab pom ntses mas yeej yog ntses pheej yig xwb, ntses tsis khiav li lauj, ntses tuaj nyob rau tua xwb lauj. Hais tau zoo luag tag tag na. Tua tus cawm lus no mas tua tau cov loj kawg li lauj. Ho cov no mas nws cov peb twb yuav noj tam sim no. Tej tus ko dub txi zoo nkaus los ntag thiab. Peb cov peb tsis tshua ntsev rau, koj tsis loj kawg li. Rau taws na, qab rau taws na. Qab saib ntses kub hnyiab tag li lawm, taws cig mus xyeem lawm. Peb mas, tus nej cov tsaus ntuj, cov ntses xav noj no los tuaj peb mam coj mus tua na. Koj tias kuv twb yeej them kuv thiaj tuaj ntag. Ua zuj, ntses twb puas plab tas li. Tuag koj ntawm tid puas yog? Kuv rau qis los nrad no kuv saib no koj ci nkaus tes tuaj ntsiab nkaus lawm. Yog koj tsis ntsiab kuv yeej tua tau yog. Kuv twb lam txog ntawm koj saib no koj ci los tes kuv kiag no lawm. Muab tus mas tab tias tab yuav hais ko. Ib mam ciaj ci ntau ntsis noj, ci ntau ntsis noj kom tau tsev tsis tau ntau li mas tuaj peb nag tsoo. Nyob hauv nab no, loj loj ntag os. 1 kis lus. No thiaj pom meej. Zoo mog, cov phooj ywg peb mus tua ntses noj.